Okey, kita akan masuk cikgu tempat, di mana cikgu tempat kita adalah probability distribution. Okey, probability distribution ada 3 types, di mana kita akan belajar binomial, Poisson and normal distribution. Okey, untuk pengetahuan, binomial ni adalah di dalam kategori untuk discrete random variable. So kita dah belajarkan pasal discrete random variable, apa yang penting kat situ semua kita dah belajar. So nanti try recall balik. Okay, now kita tengok binomial distribution. Binomial distribution ni kalau kita tengok dia adalah melibatkan number of success in n trial. Dia akan ada melibatkan n trial, dan dia akan melibatkan probability of success, ataupun notation dia adalah P. Kita tengok P adalah probability of success. Dia selalunya soalan akan cakap berapa number of trial je dan berapa probability of success untuk our trial. Okay, so dan di mana notation untuk binomial adalah kita tahu X ni random variable, B ni merujuk kepada binomial, dan N ni refer kepada number of trials, dan P is our probability of success. So inilah cara kalau kita nak menulis binomial distribution punya random variable. Okay, so kita ada formula di mana untuk dapatkan cari probability of our random variable equal to R. R ni adalah kita refer number of success in n trial. So selalunya R ni ikut soalan lah yang dibagi. Okay, number of success in trial, R dia akan bagi berapa. Okey, nak cari macam mana kita kalau ada probability of X equal to R adalah dengan cara kita pemakai di sini saja, di mana NCR. Okey, tahu NCR ni multiply with P. P merupakan probability of success power of R. Sini ada power power of R. Power of R kita darabkan Q. Q ni adalah probability of failure, ataupun 1 minus P equal to Q, darabkan power of N minus R. N ni total of number trial kita tadi berapa, tolakkan dengan R kita. R berapa number of success in our N trial. Okay, nanti kita tengok secara detail untuk contoh di sini. So ini hanyalah kalau kita nak mencari probability X equal to R. Ini kalau soalan minta dia punya probability X equal to R sahaja yang boleh dipakai punya formula. Okay, kalau tak, kita dah belajar dalam kita punya properties untuk discrete. Kita ingat macam saya kata, binomial ni adalah di dalam kategori discrete random variable. So kita kena tahu apa properties untuk discrete tu. Kita kena faham dan mahirkanlah benda tu. Okay, so kita tengok je lah example. Saya akan terang secara detail mengenai example kita. Okay, di mana? Ini adalah example kita. The soalan dia kata a random variable X has a binomial distribution with N. N ni adalah number of trial kita, dia bagi 20. Dan P ni adalah probability of our success. Probability of success. Okay, so kita boleh tulis dulu kat sini di mana dia melibatkan binomial. So notation kita boleh notekan X kita adalah X equal X binomial B our N. N kita tadi refer kepada 20, P kita 0.4. Maaf apa yang terjadi di sini. X kita adalah okay, X kita binomial, random variable adalah binomial, and kita tadi refer kepada number of trial 20, dan P kita probability of success is 0.4. Ini adalah notation untuk random variable.
Okey, kita bolehlah jawab soalan A kita di sini, di mana A minta P X equal to 5. Okey, soalan minta A P X equal to 5 di sini. Okey, soalan A P X equal to 5. So 5 ni refer kepada our R. Okay, 5 adalah R kita. So kita boleh pakai dalam formula terus, di mana formula kita adalah N C R P power of R darabkan Q N tolak R. Okay, P ingat probability of success kita 0.4. Q ni adalah 1 minus P. Q adalah 1 minus P. Okay, so kita boleh masukkan dalam formula. N adalah 20. C, R kita 5. P 0.4. Power of R adalah 5. Q kita ingat 1 minus P. 1 minus P maksudnya 1 minus 0.4 dapatlah 0.6 di sini. Di mana N tolak R 20 tolak 5 dapatlah 15 here. So by using calculator we get the answer equal to 0.00361 and so on. So inilah answer saja. So senang saja kalau kita nak cari probability untuk random variable kita by using binomial distribution x equal to 5, answer is 0.0361. So ini adalah A kita. Okay, so itu A. Bila ada equal sign boleh terus pakai formula. Okay, sekarang kita tahu B dia minta Px less than 3. Okay, B soalan minta probability our random variable is less than 3. So kita tahu, macam saya dah kata, kita kena tahu probability kalau binomial ni adalah discrete. Kalau x less than 3, 3 ni kalau kita pakai real number line, okay, kalau kita pakai real number line, dia nak 3 ni less than 3. 3 ni, adakah 3 ni termasuk? 3 ni tak termasuk, dia tak nak 3. So dia nak 2 ke belakang. So di sini adalah equal to P. Kita dah belajar sebelum ni dalam chapter 3. X less than 3 sebenarnya adalah equal to X less than or equal to 2. Okay, so kalau X less than 2, adakah kita boleh pakai terus calculator? Tak boleh. Formula, by using formula tak boleh. Kenapa? Sebab formula hanyalah ada equal sign sahaja yang kita ada. So kita tak boleh pakai terus formula. So kita kena ubah. Kalau X less than 3, kita nak ubah dia menjadi, dia adalah P X equal to 0 tambah P X equal to 1 tambah P X equal to 2. Barulah dapat 2 X less than or equal to 2. Maksudnya barulah kita boleh pakai formula bila P X equal to 0 adalah 20 C kosong. Probability sukses kita tadi adalah 0.4 kuasa kosong, 0.6 adalah Q kuasa 20 tambah Px equal to 1, bermaksud dia adalah 20 C1 0.4 power of 1 multiply with 0.6 power of 19. Ingat kenapa dapat 0.6 plus 20 C2 0.4 power of 2
multiply 0.6 power of 18. 18 ni tahu kenapa? 20 tolak 2 dapatlah 18. Maka jawapan last kita adalah jawapan kita adalah 0.0361. Inilah jawapan kita. Okey, sebenarnya silap jawapan kosong yang atas ni bukan 0.0361. Sebenarnya dia adalah, maaf saya salah tengok tadi, jawapan dia adalah 0.07464. Okey, ini silap yang A tadi jawapan dia di sini. Yang B baru dapat jawapan 0.0361. Okey. Ini contoh kalau kita nak kira pakai manual. Okey, macam ni pakai calculation simple, boleh kita pakai formula. X less than 3, hanya 3 benda sahaja kita nak tambah. Okey, contohnya kita tengok yang atas di sini. Soalan C dia minta P, cari probability X between 2 and 7 here. Okay, kalau kita tengok balik, okay, untuk C cari probability X less than or equal to 2, sorry, X greater than or equal to 2, less than 7. Okay, ini kalau kita tahu 7 tu adakah dia termasuk, kalau kita pakai real number line, kalau 2 hingga 7, 2 termasuk, tapi 7 ini tak masuk. Bila 7 tak masuk, discrete, maksudnya dia adalah 2 hingga 6 sahaja. Okay, so kalau nak pakai by using formula, boleh. Maksudnya kita tahu dia adalah probability daripada 2 hingga 6. Maka kita adalah P 2 X equal to 2, X equal to 3, X equal to 4, sampailah X equal to 6. Kita kena pakailah formula satu persatu. Boleh kira masa 5 ini, kira masih sikit, bolehlah kira pakai calculation, pakai formula. Tetapi ada lagi cara mudah di mana kita boleh menggunakan table, statistical table. Okey, kita tengok. Kalau untuk table, okey, tablenya ada yang dah diberikan. Okey, kalau kita tengok table, okey, table yang kita ada adalah table untuk binomial punya. Table satu merefer kepada table cumulative binomial probabilities. Okey, table yang diberikan adalah R greater than or equal or more. R is R or more. Probability of obtaining R or more. Maksudnya dia bagi R tu mestilah, okay, R yang dibagi adalah R ni apa probability yang dibagi untuk R X kita, sorry, X okay, probability yang dibagi adalah X apa benda ni. Okay, semula probability yang dibagi adalah untuk X kita mestilah greater X greater than or equal to
R. Okay, mestilah X equal greater than or equal to R. Seandainya soalan yang diberikan less than, kita kena ubah menjadikan dia adalah greater than. Maksudnya dekat table di sini kita kena merujuk table yang diberikan adalah untuk X greater than or equal to R, probability dia yang dibagikan. So bermaksud dia bagi, katalah kita ada sini R, probability yang dibagi R dan ke atas, ini probability yang dibagi. So seandainya kita nak less than R, let's say ini R, sini adalah R minus 1, di sini yang belakang, maksudnya dia adalah, kita tahu total 1 tolaklah berapa probability R minus 1 di sini. Maksudnya carilah berapa kita dapat, kita tolakkan saja. Maka dapatlah, silap saya padam balik. Silap penerangan saya. Kalau itu yang dia minta R memang dia bagi di atas. Okey, seandainya soalan nak X less than or equal to R, maksudnya dia nak lagi kecil di sini R kita, probability nak yang di sini, probability belakang. So apa yang kita buat, kita tahu total 1. So dengan cara 1 tolakkan probability dia bagi greater than, so kita kena ubah probability as greater than daripada R, tolakkan yang depan di sini, maka dapatlah yang di belakang di sini. Okey, baru penerangan yang betul. So ingat, bila untuk kena ubah nilai kita punya probability kalau dia bagi less than, sebab table hanya bagi untuk greater than or equal, so kita kena ubah. Okey, macam saya kata tadi, yang sini kita boleh pakai table ataupun korang boleh pakai calculation, pakai secara formula. Okey, macam ni simple boleh buat lagi, tapi kalau nilai banyak, okay, kita nak tengok kalau pakai calculator, pakai table, di mana probability kita tahu, kita cari tadi probability 2 hingga 7. Okey, ini adalah discrete betul. Discrete 7 tu tak termasuk, kita tak nak 7. So bermaksud dia sebenarnya adalah dia nak 2 hingga 6 sahaja yang dia nak. Kenapa 6? Sebab dia discrete, 7 tak termasuk. So 2 hingga 6. So macam mana kalau kita nak pakai, tukar kepada form yang greater than, kita tahu sebenarnya 2 probability X lebih besar daripada 2 semua, dia akan pergi 2 sampai ke atas, berapa maksimum dia pergi. Tolakkan, kita kena tolak yang 7 dan ke atas, maka barulah kita akan dapat yang di sini. So di sini 2 hingga 7, macam kita pun dah pernah belajar cara nak ubah dia. So bila 2 hingga 7 ni sebenarnya adalah probability 2 hingga 6 sahaja, maka kalau kita nak ubah dia menjadilah probability X greater than or equal to 2. Kenapa X greater than or equal to 2? Sebab kita tahu 2 hingga ke hujung dapatlah 2 ke atas. Tolakkan probability X greater than or equal to 7. Kita kena lebih besar daripada 7. Sebab kita tak boleh ambil 6, sebab 6 tu termasuk kita nak. So kita kena start dengan 7. Sebab tu kita kena tolak 7 dan ke atas. Okey, macam mana nak tengok pakai pakai table? Macam saya kata tadi, table hanya boleh menunjukkan X kita lebih besar, R kita lebih besar ataupun sama 2. R tu lebih besar ataupun sama. Maka kalau kita pakai table, okay, first kita kena cari dulu mana probability kita tadi. Probability of success kita tadi adalah 0.001.
Probability of success adalah 0.4. Okay, so kita cari table kita tadi. Table, cari yang mana ada P. Kita kena refer table 1 untuk binomial. Table 1 di mana P kita kena cari adalah 0.4 dulu. So 0.4, di mana ada 0.4, kita scroll. Okay, ini 0.4. Maksudnya kita nak tengok untuk 0.4 punya probability. P kita, P refer ke 0.4. Maksudnya kita nak refer kepada di sini. Okay, kita nak refer 0.4 punya probability. Okay, kemudian kita tengok balik. Kita punya tadi N adalah 20. Kita punya tadi X binomial 20 0.4. So kita tahu number of trial kita 20, kita refer lah kepada N yang 20. So kita nak refer yang kepada di sini. Okay, so bila N 20, macam saya kata, R ni di sini dia bagi R greater than 0. Yang walaupun tunjuk kosong di sini, sebenarnya kita pakai kosong dan ke atas, kumulatif dia. 1 ni 1 hingga ke atas, 2 hingga ke atas, 3 ke atas, 4 ke atas, 5 ke atas dan seterusnya. So R yang dibagi kita nak tadi, X greater than or equal to 2. Maksudnya kita tahu 2 di sini merujuk kepada 2 dan ke atas. Bila 2 dan ke atas, maksudnya kita akan pakai, kita tengok 2 ke atas berapa probability dia. So probability dia adalah 0.9. Depan ni walaupun dia ada point, maksudnya depan dia ada kosong 0.9995. Maksudnya dekat sini dia adalah X greater than or equal to 0.9995 minus X equal to 7 dan ke atas. So 7 dan ke atas jadilah 0.7500. Maka dapatlah jawapan kita Lagi senang kalau pakai table, lagi dapat jawapan terus. Tapi kena tahu bila pakai table, make sure kita tahu kita nak kena ubah jadi apa. Itu yang kita tahu. Ini yang kita nak ubah. Itu yang penting. Okay, tak apa, kita tengok yang seterusnya. Yang D pula. D kita minta X greater than or 10. Tapi probability X greater than 10. Okey, untuk D hanya minta probability X greater than 10. Okey, macam saya kata, kalau kita tahu 10 ni sebenarnya kita kena buat, kita ada sampai 20, kita kena ubah P X equal to 11 tambah P X equal to 12. Nak pakai formula boleh, tapi kena buatlah sampai P X equal to 20. Ini sampai 20 kita kena buat 10 kali. Ataupun kita boleh tukar formula. Ingat, formula yang diberikan adalah X greater than or equal. So bila di sini X greater than sahaja, so kita kena ubah. Bila X greater than 10, maksudnya dia adalah X greater than or equal to 11. Dah belajar chapter 3 kita macam mana nak ubah. Kalau lebih besar daripada 10, 10 tak termasuk. 10 tak termasuk maksudnya 11 dan ke atas. Maka bolehlah pakai table terus. Kita tengok, kalau 11 ke atas, dia akan menjadi berapa probability dia? Dia akan jadi 0.1275. Maka dapatlah jawapan terus 0.1275. Itu saja, simple. Manakala kalau kita tengok yang E pula, E soalan minta X less than or equal to 15. Okay, E adalah probability X
less than or equal to 15. Okey, tak boleh terus tengok table. Ingat apa yang kita kena buat. Okey, kita kalau tak nampak, cuba buat dalam timeline, number line. Nak 15 termasuk 15 termasuk ke bawah. Kita nak 15 ke belakang. So dengan cara 1, total semua ni 1. So 1 tolak 15 nak kita, maksudnya kita kenalah tolak 16 dan ke atas. Tolak yang di sini, maka dapatlah yang belakang. So 1 tolak probability X greater than or equal to 16. So dapatlah berapa? Kalau X greater than or 16, 16 akan jadi 0.03. Okay, so dapatlah 1 tolak 0.0003, maka dapatlah jawapan 0.9997. Inilah sahaja dia. Pakai table. Itu saja. Okay, so mungkin example 4.2 ni kita kita tengok sekelintas. Okay, di mana example 4.2 dia suruh cari probability that a patient recover from cancer is 0.15. Dia dah bagi. So maksudnya kita tahu probability of the get cancer is recover from cancer, P dia adalah P equal to 0.15. Ini adalah probability of success, di mana number of trial dia adalah 50. So di sini dia bila ada bagi P dan N, maksudnya dia adalah merupakan binomial distribution. So 50, 0.15. Maka kita nak cari A. A suruh mencari A exactly 3. So P exactly 3, maksudnya dia suruh cari X equal to 3. Okay, maka bolehlah pakai formula. Kalau X equal to 3, equal sign kita tahu dia adalah N C R. R kita yang diminta 3. Probability of success 0.15 power of 3 darab 0.85 power of 47. Pakai formula, maka dapatlah jawapan kita terus. Di mana jawapan kita adalah 0.03186. Okey, yang B dia suruh cari atmos4. Apa yang dimasukkan dengan atmos4? Okey, kalau kita tengok atmos paling banyak dia adalah dapat 4. Maksudnya 4 tu akan termasuk. So untuk B, kalau 4 tu termasuk, maksudnya P paling banyak 4. So X mestilah lebih kecil ataupun sama dengan 4. Okey, boleh pakai table terus, tapi pakai formula pun boleh daripada 0 hingga 4. Tapi kita boleh pakai table, di mana table adalah kena ubah menjadi 1 minus P. Saya harap korang dah tahu boleh ubah kenapa. P X greater than or equal to 5 di sini. Tahu nak ubah dia. So di mana pakai, kita boleh tengok table P, di mana kita punya ni adalah 0.15. Probability kita 0.15 pula. Di mana 0.15, cari probability 0.15. Okey, probability 0.15 di sini. So kita nak tahu 0.15 punya di sini, di mana kita tengok ni table 0.15. Okey, tu belum lagi. Oh, okey, tak ada dalam table hanya bagi sampai 100. Dia bagi tak ada untuk 50, maka kamu tak boleh guna N50, tak bolehlah guna table di sini. So memang kamu kena guna pakai formula sahaja, dapatlah jawapan. Tak boleh pakai table. Okey, kamu boleh try example 4.3 untuk dapatkan jawapan. Okey, itu sahaja kalau nak cari binomial distribution punya probability.
Okay, kita sambung sikit mengenai mean and variance of binomial. Untuk cari mean and variance senang sahaja. Kita tengok formula di sini, di mana mean adalah dengan cara n, notation dia mu, equal to n multiply with p. N is apa? Number of trial. P is a number of success, the probability of success. So itu saja, n multiply with p. Manakala nak cari variance adalah n multiply with p multiply with q. Q is 1 minus p. Okay, itu saja standard deviation macam biasa. Our root of our variance NPQ. Kuasa je tak ada sebab tu jadi punca kuasa di sebelah. Okay, kita tengok example, maka kita terus buat. Okay, dekat sini dia kata a certain city district, dan ni adalah reason for 75% of all theft. Find the mean variance and this for 5 theft case reported in the district. So maksudnya sekarang kita punya n adalah 5. Bagi kat sini 5, di mana probability memang dia kata melibatkan theft kat sini adalah money. Okay, city need to for money to buy drugs instead of reason for over theft. Maksudnya sini probability of success kita adalah 0.75 untuk menghasilkan merompak semua ni adalah 0.75. Maka masukkan dalam formula, kalau kita nak cari mean, dia suruh cari mean. Mean adalah dengan cara NP. So 5 darabkan dengan 0.75 sahaja. Bila 5 darab 0.75, maka kita dapatlah jawapan. Okay, ini kalau ikutkan dia adalah X binomial Ini adalah binomial punya, dapatkan mean and variance. So NP 5 darab 0.75 dapatlah 3.75. Manakala variance adalah sigma square equal to NPQ. Okay, di mana n kita adalah 5 multiply with 0.75. Our P, Q is 0.15. Maka kita akan dapatlah jawapan 0.9375. Senang saja nak cari mean and variance, masukkan dalam formula itu saja. So itu saja untuk binomial distribution function. Okay, boleh try exercise 4.1 nanti Okay, thank you.